tuh. Panjang sini aja. Oke teman-teman, selamat berjumpa kembali di Telusur Batas ya. Hari ini kita akan camping kembali. Sudah lama saya tidak mengupload video ya. Nah, hari ini kebetulan saya tidak sendirian. Hari ini saya akan bersama teman saya. Siapa bro? Roni. Oke, inilah Roni ya. Jadi hari ini saya akan camping bersama Roni ya. Kebetulan hari ini cuacanya mendukung dan mudah-mudahan tidak hujan ya teman-teman. Jadi kita masih di hutan, jadi kita ke cari tempat di mana pas posisinya untuk kita bangun shelter ya. Oke teman-teman, saya akan dengan Roni akan mencari tempat dulu. Tetap ikuti keseruan saya bersama Roni. Ayo. Oke teman-teman, jadi kita sudah nyampe di aliran sungai kecil ya. Jadi air ini biasanya jika musim hujan akan lebih dalam ya, karena tadi malam hujan pun tidak terlalu deras, jadi airnya tidak terlalu naik. Jadi saya juga capek nih teman-teman. Airnya jernih ya. Jadi di sini pun banyak ikan di sini. Gimana bro? Capek kan bro? Capek boy. Bagus airnya boy. Bagus nih. Jernih. Jadi di sini banyak sekali pohon-pohon besar ya teman-teman. Jadi hutannya masih alami ya. Jadi kita akan lanjutkan perjalanan dulu. Berimu mau istirahat? Iya. Oke, silakan cuci muka dulu bro. Oke, cuci muka boy. Teman-teman, sepertinya cuacanya mau hujan ya. Jadi kita harus cepat bangun shelternya. Gimana bro? Kita bangun mana nih shelternya? Gimana kalau udah sini? Bangun sini kan? Bagus nih. Jadi cuacanya mau hujan nih teman-teman. Jadi kita bangun shelter di sini ya, bro. Jadi kita akan bangun shelter di sini. Kebetulan cuacanya
mau hujan ini, jadi kita bangun sini aja. Oke, tetap ikuti keseruan kita. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share ya. Jangan lupa kencang teman-teman. Ayo kita cepat bangun suasana. Oke teman-teman, jadi kita membuat shelternya di sini bersama Roni ya. Hari ini kita akan bangun shelternya agak besar ya, dengan membuat orang. Lalu kita akan bersihkan tempatnya, lalu nanti kita akan cek apakah di sekitar sini ada hewan atau binatang yang melata ya, seperti ular, kalajengking dan lainnya, supaya nanti aman ketika kita bangun shelter, hewan-hewan tersebut tidak mengganggu kita. Oke teman-teman, tetap ikuti keseruan kita, tetap ikuti video-video saya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Oke, Roni, kita siap bekerja. Aman kah? Semua ada lubang. Oke teman-teman, jadi aman ya, tidak ada hewan-hewan melata ya. Jadi kita akan bangun shelter sekarang. Kebetulan cuacanya pun sudah mendung nih, seperti mendung hujan ya. Ya, ini datang aja. Baiklah teman-teman, di sini saya melihat kayu mati dan ini akan kami gunakan untuk membuat shelter nanti. Men, ya, di sini men. Mana bro? Kayu mati mana? Nah, ini kayu mati nanti. Oke teman-teman, kita akan gunakan kayu mati ini sebagai tempat untuk kita membangun shelter nanti ya. Jadi dengan kayu mati ini kita bersihkan dulu, terus kita angkat ya. Yang ini.
menit lagi.
coy. Lumayan Beng, aman Sampai malam. Jadi sampai malam kita ya kawan-kawan. Ini sekitar jam 5 sore nih kawan-kawan. oke mantap bro. Di atas kan? Dekat dia tuh.
teman-teman, kita sampai malam ya. Jadi shelternya sudah kita bangun. Jadi kita akan buat api dulu ya. Oke teman-teman, shelter kita sudah jadi ya. Jadi hari ini kita akan bermalam di sini ya, camping di sini di hutan ya. Jadi cuacanya tadi sempat mendung dan juga angin kencang ya, tapi hujannya tidak deras. Dalam kemungkinan malam ini cuacanya kalau saya lihat aman-aman saja, tidak ada angin kencang dan bulan pun nampak ya. Jadi setelah ini kita akan istirahat ya. Tadi sudah membangun api ya, membuat api. Sudah itu nanti kita akan masak. Nah, masak nanti kemungkinan istirahat sebentar ya. Dan itu kita akan tidur. Jadi kita bangun shelternya tadi pun sampai malam ya. Oke kawan-kawan, jangan lupa komen, like, subscribe dan share video ke teman-teman kawan semuanya ya. Oke. Gimana Roni? Capek hari ini? Lumayan capek ya. Jadi kita hari ini akan masak-masak dulu. Nah, jadi masak-masak. Nanti setelah itu kita akan istirahat. Oke teman-teman, tetap ikuti terus keseruan kami berdua dan tetap tonton terus video saya. Jadi kita siap-siap masak-masak ya kawan-kawan. Jadi tadi kita sudah bawa peralatan masak dari rumah ya. Dan kita akan ke sungai dulu ya. Kita akan bersihkan. Tadi saya bawa ikan ya. Bawa ikan dengan Roni tadi ya. Bawa ikan. Dan kita akan bersihkan sungai. Oke teman-teman, jadi kita akan bersihkan dulu ya di sungai bersama Roni. Jadi kita bawa ikan apa tadi nih Ron? Ikan nila. Kita bawa ikan nila. Jadi di hutan nih gelap, hanya suara jangkrik. Jadi satunya akan kita masak ya, satunya kita panggang ya bro. Oke. Oke, kita ambil ya. Ini buat potong-potong. Nanti kalau sudah simpan sini, bro. Oke. Yang besar kita panggang ya. Yang besar kita panggang. Yang kecil ini kita masak. Jadi malam ini kita bersama Roni
camping di tengah hutan. Jadi sambil cerita-cerita ya Ron. Oke. Boleh tuh, Bang. Apa kesibukan sekarang Ron? Sekarang lagi sibuk Ngurus apa ya? masa depan ya? Ngurus masa depan. Nanti akan saya cantumkan Instagramnya Roni ya di deskripsi kawan. Anjay. Ini kenapa nih bro? Kanila nih, men. Ikan nila ya. Gila juga nih. Oke. Kujak lagi matang hitam, Bang. Baik. Oke, ikannya kita masukkan sini ya. Segitiga. Siku-siku. Inilah guys, potongan segitiga. Jarang orang potong gini nih. Jadi jangan lupa ya kawan-kawan, silahkan share videonya ya. Dan jangan lupa di subscribe juga. Tetap ikuti terus keseruan saya bersama Roni ya. Nanti kita akan camping lagi bersama Roni, menunggu momen pas ya. Ya Ron? Oke, bisa tuh. Oke, ikan yang ini akan kita panggang nanti ya. Jadi ikannya ada yang kita masak dan ada yang kita panggang juga. Oke, kalau sudah kita kembali ke shelter kita akan langsung masak-masak ya. Oke teman-teman, jadi apinya sudah menyala ya. Jadi saya dengan Roni akan masak ya. Jadi kita akan tunggu dulu. Di sini apa ya bro? Jadi malam ini sunyi ya, cuaca pun cerah. Tadi sih muncul bulan sedikit, ini sekarang bulannya sudah mulai ketutup sama awan. Oke, jadi guys. Dah. Oke, sekarang apinya tinggal kita masukkan lagi. Oke, sekarang kita akan langsung masak ikan tadi ya. Nah, ikannya ini langsung kita masak. Nah, hari ini cuma menu ikan nila ya. Kita Ron masak Ron. Nah, saya gunakan pancinya ini. Nah,
airnya, men. Jadi malam nih Roni masak ya guys. Nah, oke, Roni lagi masak. Jangan lupa semen, dok. Bang, Bang. Iya, masukkan saja bro, bumbunya bro, menteganya juga. Kurang. Oh, menteganya sedikit ya bro, sisakan untuk panggang nanti bro. Oh, udah lah berarti ini pasti. Kita masukkan bumbunya ya bro, masih tahu. Kalau tambah dikit ya, Bang. Oke. Masukkan bumbu, guys. Tadi kita bawa bumbunya dari rumah ya teman-teman. Jadi di hutannya tinggal kita masak bumbunya lalu campur ikan ya. Masuk air ya, Bang. Dicampur ikan dulu bro. Kasih ikan dulu. Ya, kasih ikan dulu. Oke. Oke, mantap. Diaduk-aduk dulu bro. Oke, kita kasih air. Oh ya, apinya jangan lupa. Beneran. Yang sudah isi ulang. Lagi bro airnya bro. Tambah lagi bro. Oke bro. Oke. Depan yang sini aja. Nah. Habis mentega. Jadi kalau nawar itu lihat ya, ada ikan cowok. Ini kedua Sembayang.
Oke. Sambil menunggu ya teman-teman. Jadi kita sambil menunggu ikannya masak, kita menunggu panggangan juga ya. Oke, saatnya kita makan ya teman-teman. Ini tadi yang sudah kita masak ya. Ikan yang sudah kita panggang. Ini buat sini nih. Nah, kita makannya bro. Ini sendok. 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 Udah. Aman-aman. Oke. Oke guys. Kita makan dulu ya. Oke, piringnya guys. Piring. Jadi ini menu kita ya hari ini ya. Ikan panggang sama ikan yang dimasak tadi. Oke teman-teman, kita makan dulu ya. Jadi makanan kita tadi sudah masak. Ini bersama Roni ya. Beneran? Oke guys, sudah ready ya. Sudah ready ya. Kita makan dulu ya. Iya. Oke. Ini sayurnya enak bener nih. Oke. Oke guys. Jadi tadi nasinya kita bawa dari rumah ya kawan-kawan. Oke teman-teman, kita makan dulu ya. Jadi sudah lapar juga nih. Jadi setelah makan nanti kita akan istirahat. Ya Ran, makan berarti. Enak kan? Enak bro. Enak kan? Hmm. Resep terbaru kan ini? Ya, resep terbaru nih. Jadi pun apa makanannya kalau di dalam hutan pasti enak makanannya. Iya, pasti tuh.
Tambah lagi nasinya Ron. Oke. Enak guys. Enak kah? Kalau makan di hutan apapun tetap enak. Tetap enak. Jadi kami ini buat shelternya tadi di atasnya di sini tanah ya tadi teman-teman. Tanah gundukan yang pohon tumbang. Jadi ini pohon tumbang. Ini pohon tumbang nih. Itu tanah yang apa? Tanah tumbang dari pohonnya itu, maksudnya pohon yang tumbang, jadi tanahnya tuh naik. Jadi kami buat shelternya tadi di sini. Oke teman-teman, jadi kami Roni lanjutkan makan dulu ya. Oke Ron, makan lagi Ron. Oke, lanjut. Oke guys, sekarang kita akan minum ya, buat kopi. Jadi kita sudah masak air tadi. Nah, kita akan buat minuman kopi ya. Aduh, asap. Oke Ron, buat kopinya Ron. Oke. Kita masukkan airnya dulu ya. Full ke boy? Full. Pakai aja sendok kan. Lipat. Lipat pakai ini kah? Kita aduk ya. Kopinya diaduk. Ya lah. Biar kita meninggalkan sampah. Jadi sampahnya dibakar Dulu. Oke, ini minuman kopi kita guys. Kita minum kopi dulu guys. Minum Ron. Oke, minum guys. Kiss lo. Ya, mantap kawan nih. Minum dulu ya. Enak guys. Ambil roti Ron. Oke, bisa. Jam pagi kelap jai. Oke teman-teman, kita sudah selesai makan dan selesai juga minum, jadi kita akan istirahat ya. Jadi malam ini kita akan istirahat dulu dan akan lanjut besok lagi. Jadi tetap ikutin terus keseruan kita ya. Gimana Ron? Siap istirahat Ron? Istirahat. Capek Ron? Capek ya. Kita tidur dulu. Jadi kita akan istirahat dulu ya teman-teman, sekaligus menikmati suasana malam. Jadi cuacanya pun cerah ya, tidak hujan.
Jaran. Oke. Sampai ketemu